ingdeng 33 ningkan isi ameipi Karbi Lammet Amei, Tirikam Amei ahin pen pini ke nanglitum aphan, tirim atum aphan, taram atum aphan, puthak pini ansose keklem kedam ahut, kedam ahut, jo, bor longji, kan longji, aso keklem ahut, jakong nangpiningji, horang nangpiningji, ansose keklem nangpathekdunji, kedam nangpathekdunji, ining nangpathekdunji, ingsin nangpathekdunji pu alam mathasi nanglitum aphan jo pini ke anlong nangthikpilo, anthu nangthikpilo, vophu nangthikpilo, vokengbong nangthikpilo, puthak pini hor nangthikpilo, han nangthikpilo, horpo nangthikpilo, arang nangthikpilo, lasi jo nanglitum aphan nangsikpi nangdakpi, labangso ahor, labangso ahan, puthak anthu, anlong anthu, vophu vokengbong, te jo kili kebak ta ranti atum ta chetangtanglo, te laso anlong anthu, vophu vokengbong, ahor arak kadokave kepu arnam pulo iphan langle en thusar nangpe ho. Tum pinong le tirim kachepamepon, anam plangtang, anu plangtang, tirim keplangtang, do-an la Langpher along hako pen jutang apharman, lammet lamchong apharman, khei apharman keklemtang, alanglitum arnam plangdam, anu plangdam, alanglitum aphan pinong ke nelitum dak Karbi Lammet Amei ahin pen patirpi ponsi pini nelitum chethok chejirlo, chongduk chojemlo. Laso nelitum chethok chejir mate chongduk chojem alamthe abang ke lahenlo. Non la ingdeng 33 dak Langpher along Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi ladaksi padopon-ikpo. Laso ameipi niphli apharman ilitum mesen me-et pen keklem me kedam me aphan si pini nelitum tirim tiram lo, arnam plangtang, anu plangtang an aphan tame pini chethok chejir ponlo. Ilitum Karbi atum ke lahenlo, ilitum arnam lo. Ilitum Karbi akhei ke chetheklong arnam ason si pu nangkokpo. Kethitang kejangtang atum henlo ilitum arnam lo, ilitum arni lo. Chokti chophejo pusitame alanglitum aphan kechengsi abang ke ilitum chongduk chojemdet pen apotsi chekarkli punon ba thetan thetan asai le dengponji pusitame ilitum asonsi hako penta vangbomlo, klemponbomlo, lapen angthek ta chelongponbomlo. Si nelitum ta dak non Langpher along sitame dak bidisar atum pen chenglok, Lammet Amei along tirikam asai keklem atum do-an, lapen ke ladak kaprek kaprek sub committee do-an, lapen ke dak Karbi Jutang Asong alanglitum do-an, pini nelitum alanglitum akengri chordomlo. Adan chepilo, adi chepilo. Si nelitum kedamtang Karbi Jutang Asong pen sitame nelitum angthek chelonglo. Nelitum amei thepikpik kedopon pusitame itum ingsamjin pensi pachunponlonglo. Lason athaksi la non penang ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ilitum mesen me-et pen ketalon dun thekji aphansi nelitum pini arnam arni chepamelo. Lahenlo neli ahin pen nanglitum along nangkethan dunji abang ke, jate mumu sitame ilitum lapuson itum klempon nangji, arnam arni chepame nangji, arnam arni henlo ilitum aphan jata bidi ta nangkethanji. Arnam arni le jongsi itum chikhi ke pulo tangte klem mesen sen sitame hoitu ilitum aphan kaprek abidi nangkevar phit athe. Lasi lahai kepavedetji aphansi nelitum pini abang ke alanglitum dak nanglitum theklonglo, Langpher along. Oh, dak Langpher apharman kikhi atum do-an, rat asai keklem atum do-an, jutang asong keklem do-an, lammet lamchong kapangchu khei apharman karjap atum do-an, alanglitum aphan pini nelitum chethok chijir ponlo. Lahai alam abang ke pen non penong ave pen neli aduk ave aphan ta dak nanglitum ahin pensi neli pini labangso pachethang pon nangji pusi nanglitum aphan nangchoningri dunlo. Non ingdeng 33 Jitu la Karbi Lammet Amei dak Langpher along kepadoji along anuttin abangphutin khei ilitum lammet kepangcho, lamchong, lammet lamchong labangso kepangchoji along abangke dhorom chipu nangne, party chipu nangne, anuttin ta emethang ajutanglo, emethang alammet alamchong pangchoji aphansi kabor-i ponlo apotsi anuttin sitame bidi sore pen chenglok nangcherapdun aphan neli ahin pen choningri ponlo. Si neli kethan amita alam do-elo, nanglitum lapuson apor ahut nangchetongdun thek apot nangtum pachethang atum aphan nelitum Tirikam ahin pen suri suri ako choro pajir. Kardom. Tangte sir, bang jitu ke pinong be. Pini tula bidisar lo itum kachinghon nai Sir Dhonsing Terang lapen ke Ronjit Terang alanglitum si chepatirpi ponlo lapen ke kehai tini kehai alanglitum chepatirpi ponsi pini itum chethok chijirlo. Kadokave aphai labangke bang 48 tirim keplangtang atum aphan pini itum chethok chijir ponlo.